بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor báiyain, bóinain, mujahid mumin, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorár muúntu házir ówa giyé. Añár kalimá zati awaz ottú honókkán zodi bec kom faiyé dé óile jami Arkanor mumin báiyain, mujahid, maf gorí diba buli acá gorómor. Tóile aijjar hotágin Rohingya base team or torfóttu onorár hañsé foóñsai diya zar. Becá beci zorurot óiye dé hísabe woktítor uore. Tóile mor báiyain, diyan ekkán mouzur uore dase hotágin hoó zaibou. Onorá hámica zendilla gour goríyaré fúniyaré age boçór, héndilla yó fúniyaré dilot kólaiyaré muúmikká age boçíba buli acá gorómor. Tóile mor báiyain, Bangladecór hálot, Bangladecór situation bodoli zargói. Tóile añára zeddúr Bangladecór mazé refugee así, yá baár decór mazé así, honó uggúa maiya morot, honó uggúa báiyain bóinain de añára Bangladecór siyasotor mazé aá no goijjúm, galoré no kúliyum. Kiyólla Bangladecót híin añárar báiyain. Hítarar decór hálotor babote, hítarar decór fozator babote, hítarar decór faáthir babote añára galoré no kúliyum, mor báiyain, meérbani goríyaré. Toóu Bangladecór mazé becá beci gom manúic ó asé, hóraf manúic ó asé. Añára bicí gom manúic asé dé híbar hotá dóriyaré yó honó faáthi no goijjúm, honó faáthi uzu no óiyum, honó gal no kúliyum. Hóraf manúic asé dé híbar hotá dóriyaré yó añára Bangladecór situationor babote, hálotor babotor mazé honó uggúa faáthir uzu hotá no hoiyúm. Dase ki nam hoó, honó ekkán háñt din ná añára dase gal kúliyaré hotá no hoiyúm. Hás gorí Bangladecór honó báiyain dase ki nam hoó, honó zagat hoijja fozat óiye, honó zagat tíyaiyé boiccé, añára híyot zaiyaré no tíyaiyum ói. Onorá hotágin buzí faró né hoó zani? Ó mor Rohingya báiyain bóinain, fura duniyar kunar mazé asó dé beggúnoré hoómor dé mor báiyain. Bangladecór dase báiyain, honó zagar mazé sair zon, fañs zon, dui zon, tin zon, 10 zon, 50 zon tíyaiyé. Tará honó hotá hoór, tarár decór babote, tarár hókumotor babote, tará honó kiyá siyasi hotá hoór, ze honó hotá hoór, añára híyot zaiyaré no uddá tíyaiyum ói. Tók dé honó faáthir uzu hotá hoiyúm, folana gom, folana hóraf, tók dé héng hoiyúm, tók dé oinno honó kiyá awaz diyúm. Bangladecór báiyain zodi honó zagat tíyaiyé dé óile, asé dé óile añára híyot no uddá zaiyum. Hotá buzílo ze onorá? Tohón tola buli nizor foran zodi basaitó mone hoó dé óile, nizor izzot basaitó mone hoó dé óile, nizor koumor hál haliyotoré dase ki nam hoó, basai rakító mone hoó dé óile, añára Bangladecór ziyán ekkán hálot faida óiye, e hálotor babote añára aá no goríyum, gal no kúliyum. Honó faáthiré dase ki nam hoó, sabut no goijjúm. Añárar híta honó hók asé né? Faáthi sabut goríbolla añárar hók asé né? Bangladecór siyasotor mazé añára gal kúlibolla añárar honó hók asé né? Bangladecór báiyain honó mikká boiccé, honó mikká miting gorér, honó hotá hoór, héçe zai añára fúnibolla, híyot zai boibolla añárar honó hók asé né báiyain? Abodon iín siyasot buzí fara foribó, siyasot buzí fara foribó. Kolec no táile yó nolec táka foribó. Añára beggúne bou fuain siní, thiañ foicá siní, gór bari beggún siní, cónsari yó te, iín kiyólla no buzítám? Bangladecór uore añárar honó hók nái, añára Bangladecór meéman gorba hísabe, añára toitta híyot así dé, añára decór mosola hól óibolla buli añára híyot entezar gorí dé. Tóile añárar decór mosola hól ónor fúañre fúañre añárar decót añára de aiccúm. Añárar decór nam ki ze? Arkan. Arkanor añára Rohingya koum. Tóile añára Arkanor osoli nosoli dase bacinda koum. Girós Arkanor añára. Tóile añára Bangladecór mazé refugee óiyi dé kiyólla, añáráre haçi félaidde, mari félaidde, híyanolla buli furai di félaidde, híyanolla buli añárar foran basaibólla, essa itta híyan mazé añára tíyaiyí goi dé. Boiccí dé uddá no, híyan mazé kenári entezar gorí dé. Toi entezar gorí dé hé zagar mazé, hé zagar dase maincór, hé zagar hókumotor siyasotor mazé, honó awasor mazé, honó fozator mazé, añára zaiyaré hañdá maron, añára zaiyaré gal maron, añára hañdór lon, e fozatore, yián añárar ham né ze, añára híinolla ain né ze, abodon, abodon onoráre akéri ekkán kalimat onoráre hoó zar, honó ekkán siyasi hotár mazé Bangladecór báiyain honó mikká boiccé híyot no zaiba. Honó mikká maramari óiye híyot no zaiba. Siyasi hotár mazé han no diba, e party o party hén hoi gal no kúliba, meherbani goríyaré. Beci ijjotot táiba, beca beci faidat táiba. Gom ó no hoiba, hóraf ó no hoiba. Kiyólla gom ar de hóraf híin híta hé decor maincé, de asé hé decor hálot zane de. Tuñí ki zano? Gom ar de hóraf hoibálla. Aññí gom hóraf hoibálla honó añáttu hók asé né? Honó hók nái. Añáttu honó partyr awaz dibolla hók asé né? Nái. Yían añár decó no, toi añár híin koum ó no. Añára musolman hísabe bái, إنما المؤمنون إخوة. Añára musolman bái de, lekin tarár siyasotor mazé, tarár hókumotor mazé, tarár cábor mazé, tarár pablikor mazé, tarár decór mazé, añára á goron, añára suk don, añára nozor don, añára honó hotá awaz don, añárálla bili háram, háram, mana, mana. Onorár fuaindóre mana gorí do. WhatsApp or mazé, TikTok or mazé, YouTube or mazé, Facebook or mazé Bangladecór babote á no goríbolla buli. Bangladecór pablikor babote, Bangladecór hókumotor babote, Bangladecór babote honó hotá á no goríba meherbani goríyaré. Á goijjó de óile filmiya golotot táiba. Ó mor holizar báiyain, onoráre mui ekkán ahéri message diyum, mor message cán fúniyaré onorá muúmikká húciyarir sáte age boçíba buliyaré de asé ki nam hoó, acá gorómor. Tóile dusára nomboror mazé ehón Arkanor hálot beca beci andár. Mog Bormar terrorist ókkole larái goré fán fán goríyaré, de asé ki nam hoó, nizor koumoré gótti nela di félaiyé. Góror saman nin tará beggín nizar goi. Tóile fura di féler. Tóile manúic de asé ehón zore biziyaré, roide furiyaré, beca beci ocúkor mazé, musibotor mazé mubtala asé. Zetukkún baár decór de asé ki nam hoó, foicáwala báiyain ókkol asó, nizor koumolla buliyaré, nizor zobinolla buliyaré, onorá thiañ hín dháli félaiba buliyaré mui acá gorómor. Mor muhtaram báiyain, janor kurbani sára, malor kurbani sára, de asé dec no fa, dec no tákile koum basai no fare, din Islam baki rakí no fare. Onorá hotá hín gom gorí buzíba. Añáráre agor ulama ókkole, de asé ki nam hoó, danicwar ókkole hotá hín buzái no fare de kiyólla hoór né, ítara nizor mofad sára á no goré. Nizor, de asé ki nam hoó, lidari sára, nizor thiañr bunda sára, nizor gorosi sára, ítara á no goré. Tinnán jinísoré sámne rakíba mor muhtaram báiyain, incáallah biiznillah duniyait ó kamiyab táiba, ahératot ó kamiyab, ahérator mazé ó kamiyab táiba. Nizor koumoré rakíbolla buliyaré, nizor táibolla buli hámicá zobinor dorhar. Hé zobin híyanolla buli holla di féla foribó, thiañ hamaiya thiañ beggín di féla foribó. Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu nouwan adde 13wan cúnar duan accíl, beggín di félaiyé Mokka Córifor azadilla, Modina Córifor azadilla. Mon no buzó, Hozorot Hamzala rodiyallahu taala anhu noiya cádi óiyaré holla di félaiyé. De asé jonnotottú Allah tobarok wa taala de asé ki nam hoó, malaika di feçaiyaré gusoloré fura goijjé. Jonnotor hur ókkol aiyaré thana-thani gorér. Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame hotá sáhaba keramor muúntu tozkara gorér. Tohón tolla buli mor muhtaram báiyain, eto boro dorojat, eto boro izzot, eto boro kamiyabi, iín ki loi hásil goijjé de? Ne, nizor jan di félaiyé de hétolla Allar rastar mazé, Allalla buliyaré, nizor hamaiya thiañ di félaiyé de hétolla. Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhur hañsé Allah tobarok wa taala salam fathaiyé de. Tóile héntolla buliyaré, ó mor muhtaram báiyain, fura duniyar kuna kuna zetukkún foicáwala ókkol asó, Arkanor mumin báiyain bóinain, beggúnoré hótom gorí féler Mog Bormar terrorist ókkole, felain di mari mariyaré, 1942 lóti aijja foijjonto ítara Mog Bormar terrorist ókkole añáráre añárar decótti keéngori hótom goríbo, tará felain híbar mazé asé. Añára hon felainor mazé así? Añárar nozoriya hondilla, añárar báfa hondilla, endilla né hono Mog beradar, Moge hókumot goijjé, Mogor fúañti tákiyum, Mogor bukot táka sára añára de asé Arkanot tái no faijjum, hono endilla né? Saiyó mor báiyain, aziya hono bicí ron gorí hono hotá hoó no zar, suk gorí homi giyé goi, toi hé hísabe onoráre beca bicí cúndor gorí de asé hotá hín hoó zar, Kuran hádisor rucnir uore, onorá saiyó Mog beradar hén no hoibá, Mog sára añára Mogor bukot de asé tákiyaré, no táki no faijjum hén no hoibá. Tabaze furan Moge no marer, noiya Moge marer, hotá híba no hoibá. Adu Allah, adu Nobi alaihissalam, adu mumin, Allah ducmon, Nobir ducmon, muminor ducmon, Rohingya koumor ducmon, Mog Bormar terrorist, iínoré de asé ki nam hoó, iín de asé bidecitta ókkol, báca ókkol, ei Mog Bormar terrorist ókkolóre cáçai cáçai kotol goríbolla buliyaré, onorá beggín toiyar óiba buliyaré acá gorómor. Ó mor báiyain, jan dhálo, mal dhálo, nizor koumoré basailó, nizor woton, piyara woton Arkanoré basailó, din Islam kaim goró. Ó mor báiyain, fissá no zaiyó, zit fozit mumikká zo, ek thiañ di baade arek thiañ dibolla de asé ki nam hoó, eé? Ek thiañ di baade 1000 thiañ dibolla kucíc goró, 1000 thiañ di baade 1 lak thiañ dibolla kucíc goró, nizor jan dibolla kucíc goró. Ze cobab ókkol begarot ói zagói, hé cobabor de asé, juwan ókkolor de asé ki nam hoó, e de asé ki nam hoó, koum de asé duniyaittú fana ói zagói. Kiyólla? Juan híbaye holla no der de hétolla, juan híbaye self defense no gorer de hétolla. Ze koumor foicá ola bohíl ói zagói, hé koum híba duniyaittú fana ói zagói, hé koumor zobin hótom ói zagói, hé koumor din hótom ói zagói. Kiyólla? Foicá ola bokil, bokille hala tiañ zurai no der de hétolla. De asé bokil foicá ola híte tiañ dháli no der de hétolla, hala tiañ zurai no der de hétolla, koumoré training di fouji banaiyaré lorair mukabelar mazé toiyari gorí no der de hétolla. Hé bokillar de asé ki nam koum duniyaittú hótom ói fúrai zagói, zobin fúrai zagói, din fúrai zagói. Toi hóntolla buli mor muhtaram báiyain, tinnán cizoré monti rakíyaré, onora fóri jan mal dhálo, fóri jan mal dhálo. Tóile ki nam hoó, ze koumor lidar buzdil, dini Islam kessú no zane, Ingirasor fúnde fúnde duñre, Mog Borma terroristor tabbe gore, e tabbe goróiya, Ingirasor fúnde fúnde duñroiya, Kuran hádis no buzé de buzdil, e buzdil anari zodi lidar monti agoi mukoddima gorte óile, e lidaror de asé hé buzdil anari de asé ki nam hoó, hítar koum anon fanon duniyaittú fúrai zagói, hítar koumor zobin fúrai zagói, e koum hínottú din Islam hótom ói zagói. Tohón tolla bilare buzdil ókkolor ze manúic mukoddima gorer abi zabi, buzdil ókkol Islam no buzé, Kuran hádis no mane, héndilla buzdil maincór hotá no dóriba, onora meherbani goríyaré. Ó cobab báiyain, jan dibolla toiyar ó, mal dibolla toiyar ó, foicá ola ókkol, tuañgor ókkol, onora bañdí bañdí no raikkó, koborot zaiba goi háilla furu, tuáñr cis bis híin loi, tuáñr fuzzí ende, tuáñr egana gucíye, tuáñr don sompotti tiañ foicá híin loi, zenar adda kúlibo, nicár adda kúlibo, tohón tolla buli din táite añço, sompotti táite baço, foicá ola ókkol koumor, nizor zobinolla, nizor hókolla, nizor koumolla biliyaré, nizor de asé ki nam hoó, din Islam kaim goríbolla biliyaré, onora jan mal dháli age baçíba biliyaré acá goromor. Ar koumor juwan ókkolore hoóidde de mor báiyain, gairotor mazé aiyó, hímmotor mazé aiyó, imanor mazé aiyó, ettefakor mazé aiyó mor muhtaram báiyain. Zodi ettefakor mazé no aiyó de óile, imanor uore no aiyó de óile, akhlakor uore no aiyó de óile, hímmotor uore no aiyó de óile, Mog Borma terrorist ókkolor zindigi bór de tole haça hálot tákiyaré, onora anon fanon hótom ói zaiba goi. Hántolla buli koumor juwan ókkol, onora gairotot aiyó, hímmotor mazé aiyó, akhlakor mazé aiyó, imanor uore aiyó, mumika age baço. Tóile koumor zitara buzdil manúic, lidar ókkolor din no buzó, Kuran no buzó, de asé Mog beradar maror, ó báiyain, hín no hoiyó, hín no hoiyó, muminor de asé ki nam hoó, dilor mazé sénak no golaiyó, muminor dil no báingó, tuáñrar de asé Mog beradar honódin faribó né? Kafer hodin beradar faribó né? Ar kafer sára Mog Borma terroristor bukot táka sára tuáñra tái no faribá, kiyólla hoór? Hé golot hotá no hoiyó báiyain, koume atikka sáçai doriyaré tuáñrare loraiyaré zogora di félaibo. Mog sára Arkanot tái no faijjum hén no hoibá, Mog beradar no hoibá. Zodi Mog beradar hoódde óile, Mog sára tái no fariyum hén hoódde óile, Ruáingga koumor imandar mumin ókkole tuáñrare sáçaiyaré zogora di félaibo mor báiyain. Anari hotá hín no hoibá. Allaye Kuranot mana goijjé, kafer hoódiba tuáñr bái no fare. Kaferor fúañti ze tákibo hoó, híte yó kafer ói zagói. Tohón tolla bilare mor báiyain, de asé golot hotá no hoibá, golot awas no dibá. Toi de asé ki nam hoó, koumore bála hotá hoó, nize yó bála ham goró, nize yó jan mal dhálo, koumore yó jan mal dhálibolla bilare torji do mor muhtaram báiyain.